Bangladecór mazé zibá RSO, Bangla RSO zibá cóntaras uiththé, ibá yó de Allaye tuillé de no niya, naki bondaye tuillé de? Óde Allaye tuillé de hén no. Zomine mager hún. Bangladecór mazé ziín añárar maa bóin ókkol, baf bái ókkol, nojuwan ókkol, bura buri ókkol aiccé, iín bái ókkol hotá hoóidde hín bicí gour gorí fúnon sa, bicí amól gorón sa fúniyaré. Bangladecór mazé ziín Rohingya refuji ókkol aiccé, muhajir eriya. Barbar, barbar hoói aññí hotá yían, ó baf bái ókkol, maa bóin ókkol, tuáñra kiyólla aiccó de? Tuáñra muhajir kiyólla boinno de? Allar poigamor ó de muhajir óiye, to tuáñrare yó muhajir banaiyé diyé Allaye. Alhamdulillah, yíanor mazé alhamdulillah hoó foribó. Muhajiror mazé tákiyaré, zulum zena, kidnap no goríyaré, nizor wotónor intezaror mazé ze bái ókkol, maa bóin ókkol, baf bái ókkol, bura buri ókkol intekal ói zargói, ínor mortaba bicí dhoóñr. Ínor mortaba bicí dhoóñr. Toi héndilla ekkán boro ham, boro jiníc muhajir hoó de yían. Muhajir kiyólla boinno de, kiyólla boinni de, kiyólla aiccí de? Añárar koum zettór mazé muhajir boinne, Allaye banaiyé, sáhaba keram ó muhajir óiye, Allar Rosul ó muhajir óiye, añáráre Allaye muhábbot gorí, ador gorí ar muhajir banaiyé. Tóile muhajir ókkolottí Allar poigambori ham gorá foribó, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarek ham gorá foribó. Tóile iín zettór mazé no gorér, zomin fári taza taza ói giyói, maa bóinan dorbodor ói giyói, Ruáingga koum gulam nilam ói giyói. Tóile agor tarikor mazé goijjé dé híin ehón ar hoó no zar. Agor tarikor mazé zetará goijjé, hétarar duara añára 70 bosór fissá ói giyói, 100 bosóror tolat fori giyói, koum uggúa añázi giyói. Tóile koum ki boni giyói? Gulam boni giyói. Gulam ókkole azad no siné. Gulam ókkole gulam siné dé, gulami siné dé, zetarár dilor mazé gulami góli giyói, hétara azadi hoó dé jiníc yían hétara no siné. Hór hétara no siné, bas bana sirif ki siné dé? Gulam, gulam. Gulami gorón. Hétarar sifot óilde gulami gorón. Tóile gulamir mazé, manúic zettór mazé gulamir mazé bicí ói giyói, tóile gulam ókkole ki no siné? Hók no siné. Gulam ókkole hók no siné. Hók siné dé hone? Azad koume. Hók siné dé hone? Imandar ókkole hók siné dé. Beiman, munafek, doiyus ziín asé, iíne hók no siné. Hók siné dé maincé hókkolla duñribó. Hókkolla zettór mazé muhajir ói baade foijjonto zettór mazé hókkolla no duñrer. Yá aiccí hotá. Muhajir ói baade yó zodi hók zodi no tuaidde óile, mariyaré dhebela hañsa bazá di baade yó zodi añára hók no tuaidde óile, tóile iín moloi alem ókkole hoódde Allaye Kuranor mazé zikir goijjé dé, hé mutalek sailé iín bicí óibo aró kidnap gorá, mara, fiça, háça bicí óibo. Kiyólla bicí óibo hoó fare né bái ókkol? Zomine mal tuar, jan tuar. Zomine hoódde ki, maló de, janó de. Muhajir óiye dé kiyólla, mal kessú zoma gorí, jan loiyaré eçé gól gái. Allaye hoódde mal kessú zoma gor, 6 mac lager, 3 mac lager, 2 mac lager, yáto tui no faror, 6 mac 9 mace no faille, maincóttu modot mag. Somajottu modot lo. Añár zomine maló tuáñr, janó tuáñr. Ó báiyain ókkol, mottú jan asé, mal nái. Ó maa baf ókkol, bái boináin ókkol, murubbi ekram ókkol, tuáñra more toiyar gorí do. Mui zominolla zomboi, Allar dinolla zomboi, Allar dinoré de Mok Buddhist iíne hán hán gorí felaiyé, tabá gorí felaiyé, mosjid madrasa furai di felaiyé, Kuran kitab zala diyére furai di felaiyé, muti diyé. Gottí gottí Allaré galali gorér, nauzubillah min zalik. Nobiré galali gorér, e bouta basa Buddhist iíne. Tóile Allar dinoré basa foribó añárattí, añára musolman de étalla. Tóile Allaye hoódde, tuáñraré aññí muhájer banai. Tóile tuáñra mal loi adde jan loi zominor mazé golo, Allar dinoré zinda goró, Arkanor zominoré arbar bano. Mosjid madrasa zinda goró, maa boinaindóre hefazot goró, maa boinaindór izzotoré hefazot goró, nilam óito noiddo. Nilam óito noiddo. Hétolla tuáñraré aññí muhájer banaiyí. Te muhájer boni baade zodi Allar dinoré zinda goríbolla no zadde óile, ei ítarar mamala endilla ódiya. Eçé añár báiye ó loi zaibógoi, añár bóine ó loi zaibógoi, añár gura báiye ó loi zaibógoi, añár fuaye ó loi zaibógoi. One báiyain ókkol, Ruáingga hoóde híba, uggúa Ruáinggaré dóijje dé óile, uggúa Ruáinggar uore muckil aiccé dé óile, fura Ruáingga koumor uore muckil aiccé dé, héndilla buzá foribó añárattí. Tóile étalla añár fua loi zaibógoi ebbar, ebbar añár bái loi zaibógoi, ebbar bóin loi zaibógoi, mane héndilla loi zat táibo. Toi ík loi zat tágeró, maincé dekéró, mane, toi toó kiyólla uikká no zar? Buzó hotá. Toó kiyá uikká no zar? Iín báiyain ókkol, Kuranor mazé Allaye zikir goijjé dé hé mutalek sailé, Ruáingga koum ibár uore ki asé? Azab asé. Ze koumor uore Allaye "وجاهدوا في سبيل الله" foroz goijjé, zomin yíanor mazé zodi no zadde óile, nizor jan loi edde, mal loi edde, jan loi edde zodi no zadde óile, tóile íba Allar naforman boni giyé manúic íba. Hodún zai no farer, bidecór mazé táki giyé goi, dase ze honókkan muckila loiyóre baziyóre manúic íba zai no farer, yáto passport nai, yáto thiañ fuicá nai. Óine manúic íba lamba rastat fori giyé goi, hotuwán doriya fori giyé goi, manúic íba zaiyó no farer. Tóile híbaye 1 thiañ fare, 8 ana fare, zendilla fare, héndilla zodi modot gorédde óile, híba imandar manúic. Mane, ziín dhake asé, ódor mazé asé, hítarattí uzu uzu héçe zagói foribó. Uzu uzu zominor mazé zai, ei bouta basa Mok Buddhist iíne, Bormar sorkar, Mok bagi adde military bagi, iíne Arkanor zominoré nafak gorí felaiyé, fak goríbolla nojuwan ókkolottu gola goi foribó. Zodi no golodde óile, endilla kiyé bage dóri loi zaibógoi, tóile hodúne dóri loi zaibógoi, endilla suk bañdí felaibó, mari ar kessú no rakíbo, mane, endilla bout dhilla zulumor cíkar ói zaibógoi. Iín Allaye Kuranor mazé zikir goijjé de no na? Tuáñra zodi Allar hókum nobir torike ham yián zodi no goródde óile, Allar hókumoré no manódde óile, Boni Israili koumor dóilla zodi tuáñra zodi Allar hókumoré no manódde óile, tuáñrar uore azab musallot goríyum aññí. Eén hoiyé né Allaye náki no hoó? Tuáñrare azab diyum de, fasek ókkol. Tuáñra azabor intizar goró, eén hoiyé de no né Allaye? E híin, ya fit óiye né náki no, yó sose. Din bodin zulum ókkol solodde kempor mazé. Din bodin kidnap gora, din bodin mara, fiça, háça, zulum, zena solodde. Mane, báfi so báiyain ókkol cúndor gorí. Iín nojuwan ókkol zodi kempor mazé no tákile, mane, tóile bekkún zodi uikká zaile goi, aijja etodin táa foitto né? Arkanor zobin loti, Ruáingattí, etodin laitó né, aijja 9 bosór, 10 bosór laitó né? 6 mac uddá no laibo. Mac 3 mac uddá no laibo. Ruáinga fuain kempor mazé nojuwan fuain 4-5 lak asé. E 4-5 lak ín zodi golile goi, fura Arkan loti hodin laibo báiyain ókkol? Ar mara, fiça, zulum, zena, kidnap gora ín óibo né? Óibo né? Ín to dekí baade yó hodún acer.